pèlerinage. Après 20 ans d'exil, cet exil impie, où l'oubli de nos cœurs enchaîne seul nos pas, où la fragilité de nos regrets s'expie, après 20 ans d'exil que je ne comptais pas, j'ai revu la maison lointaine et bien-aimée, où je rêvais, enfant, de soleil sans déclin, où je sentais mon âme à tous les mots fermés, et dont, un jour de deuil, je sortis orphelin. J'ai revu la maison et le doux coin de terre, où mon souvenir seul fait passer, sous mes yeux, mon père souriant avec un front austère, et ma mère pensive avec un front joyeux. Rien n'y semblait changer les choses bien connues, dont le charme autrefois bornait mon horizon. Les arbres familiers, le long des avenues, semaient leurs feuilles d'or sur le même gazon. Un berceau de bois mort qu'un chèvrefeuille enlace, le banc de pierre au coin par la mousse mordue, ainsi qu'aux anciens jours tout était à sa place, et les autres anciens y semblaient attendus. Ma mère allait venir, entre ses mains lacées, balançant une fleur sur l'or pâle du soir, au pied du vieux tilleul, gardien de ses pensées, son horace à la main, mon père allait s'asseoir. Tous deux m'échercheraient des yeux dans les allées, où de mes premiers jeux la gaieté s'envola. Tous deux m'appelleraient avec des voix troublées, et seraient malheureux ne me voyant pas là. J'allais franchir le seuil. C'est moi, mon père. Mais ces rires, ces voix, je ne les connais pas. Pour tout ce qu'enfermait ce pauvre enclos de pierre, j'étais un étranger. Je détournais mes pas. Mais, par-dessus le mur, une aubépine blanche tendait jusqu'à mes mains son feuillage odorant. Je compris sa pitié. J'en cueillis une branche et j'emportai la fleur solitaire en pleurant.